tongnai. Purle? Ha? Purle? Lai khe se koi dang pai khe. Khagano. Garubo. Beauty? Hey, beauty. Se horni mai songna nai tongo. Neta mai songna nai. Aro kholina haro. Wngkha sundi dalo omono berang bwtwi chanai. Wngkha bobar kaisa khakjaya. Mang tongkha. Bono, bono berang bwtwi chanai. Wngkha obo songnai. Tei tongo omo. Amo basi narwkni, basi rohormani. Koso berang bwtwi khlainai. Tei yang bwtwi khaijak dalokni bagwi. Ani kari somsuk kana gari. Khlainai bono. Songpaijak tabuk mui simi, mui songnai, mui songpai hwnkhe tuku sinai. Waisa bai tukui mai cha sinai, kolom sukha, mai mui songano tabuk. Mai kolom sukha tini, obo bagwi ang tukuya, tukui paikha hwnkhe mai songnai teisa kolomnai hinwi ang tukuya tongo. Hwnkhe tabuk nokha bo tal pila wngnai. To nokha bo tal pila andra gundra wngya nai da, abo bagwi mui songpaikha hwnkhe se tuku sinai. Tam pore phunukgwi nang. Purle? Ha? Purle? Dagru, dagru di. Dagru di nung. Hwnkhe ani dalok bo mwnwi tongkha, bwtwi rok randwi songwi tongo, bwtwi ang kisa kwbang riya ta kisa rimani rani thangkha bwtwi. Dalok bo kisa se wng thasio, supro lai se kwbangma, tabuk sompro lai kisa wng thangkha. Hwnkhe yango khe kosoi bai kangroni bagwi bwtwi boksa rikha, eko kangrong thainwi rikha. Kangrong bisi riliya. Hwnkhe yango khani mui mwnwi tongkha, tabuk khe tei kisa mui aro boksa rikha. Tei kisa thapani salai, omo thapa hwnkhe hor bango, hwnkhe o jaga boksa rikha ta. Everyone, tabuk khe phungni mai songnai. Bwsai manwi rok bwkha boksuka, hwnkhe mai rok boksa rikha. Tabuk hwnkhe mui songna bagwi phaisa. Mai bana tabuk mui tong. Kangrong. Tini mar khe tungphla sukha, sal thangwi bo se tungphlai tongkho naidi. Hwnkhe tabuk khe tok takhuk rok tikhlai rigana, tok rok hapna nai tongbaikha. Takhuk hwnkhe pun nogo khasijak, eko hai khe se khasi ma tono. Hao berai tongkha hwnkhe pun rok buduk wasigo, takhuk rok gerok rwo hwnkhe. Hwnkhe tabuk khe takhuk rok berai ribainai ani kosoino khagwi nai gudok chagana hinwi. Ego khagwi tongo tabuk kosoi, buini hai aswk kwbang kwrwija, kisano tongo. Kaimani, kaiphuru hwnkhe kwbangmano kaikha, haiphano baksa achailiya, je achaijak bo gotok rok erwi nai bwthari barijak, hwnkhe ba je tongmani obono tabuk thai tongo, koi ekta bisi kwbangma thaiya kho, hwnkhe bono tabuk gudok chana hinwi khagwi tongo. Tini no first time ani kosoino khago. Tabuk hwnkhe ani logini songwi tongo suji, badam rok, kismis rok, dudh bai khe songwi tongo ani logini. Bo hwnkhe amtwrwi rok khe songtwrwngbo bisi. Nwng sani pa, bo kwchana? Masiya twi phaimani boho, masiya dukjak hwnkhe ba hamjak kha ble. Tabuk hwnkhe Matabari o sokpai laijak, Aadhaar thik khaina bagwi phaio. Ani Aadhaar update khlaimani se balokya kho. Omo se kaisa jaga o hinkhe ani Aadhaar update khlaidi hinwi mang phunugwi tongo hino. Hinkhe ba abono tamo jani wngkha naina phaimani ta o jaga o check khlaiwi. O jaga hinkhe Aadhaar rok update khlaio. Hinkhe jodi update wngya kho hinkhe update khlai tilangnai. Hinkhe tamo rok wngkha omo rok naina phaimani ta. Hinkhe borok bo kwbangma naidi. O jaga jotono Aadhaar thik khainai rok, update khainai rok ta. Hinkhe Aadhaar rok check khainai bainai tabuk hinkhe nogo thanglai sinai. Aadhaar kunu problem kwrwi update no wngjak. Hinkhe tabuk komla rok chwrai komla chana hinmani hinkhe komla rok paiwi nai tabuk khe nogo thanglai sinai. Gari bo manwi rikha. Eko bwskango je Maruti omono thangnai. Obono kai thanglai sinai chwng. Satungo mar khe tungwi tongo tabuk. O jaga o hwnkhe ang naithokjago do, bolong phano naidi, buphang rok pura naithok naithok soja soja khe wngjak ta kaisa kaisa ni mote khe, abo tamo buphang se siniya ang, hwnkhe naithokjagwi nai tisai mana mani se wngkha bono ang, o jaga hwnkhe naithokjago. Nok khatangkha do? Ha? Baba? Nok ni khatangkha? Nok khatangkha? Tabuk khe o jaga o pipe painani hinwi nai nailai tongo. Ani logi ni khe o lama o thangwi nai pipe rok nai tonglai ta, pipe kwrak nokni hinkhe pipe kichik baikha, pipe pa baikha, hinkhe tabuk khe pipe kwrak paina sinai ta. Hwnkhe amswk no wngnai tinini vlog.